اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз гьадис китапдан, Риязус Салигьинден, уьчюнчю бёлюк, сабурлукъну гьакъындан. 25-нчи гьадис. Гьали, къардашлар, бек, бу гьадисге гиргинче алдын, сабурлукъну гьакъындан бек агьамиятлы зат бар. Сабурлукъну гелтирмек учун не этме тарыкъ? Сабурлукъда, гьа, мен гьали сабур боламан деп сабур болуп болмай адам. Адам мен гьали йылайман деп бирев де йылап къоюп да болмай. Къыйынлыкъ гелсе, гьали мен шат бола аламан деп, нече иржайып айланса да, юреги шат болуп болмай. Шатлыгъын да, сюювюн де, къайгъыны да къайдан геле? Аллагьу Таала юрекге салагъан зат. О саялы къарагъыз муна. Аллагьу Таала айтагъан Къуран аятлагъа: «استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين». Гьар бир затгъа сабурлукъ булан кёмек, сабурлукъну гелтиригиз. Ва намазны да деген. Гьар къыйынлыкъ болгъан заманда шо намаз къыл дей. Аллагьу Таала сабурлукъ этегенлери булан бирче дей. Гьали сен бир ишинг къыйын, бажарылмай буса, къыйын буса, гьа? Биревлер гьали намаз геч болуп бара, шо ишин битдирме къарай. Шо иши къурашмай, инжинип тура. О билмей, шо барып намазын парахат къылып гелсе, кёп рагьат Аллагьу Таала шону къурашдырагъанын. Аллагь айта тура: «استعينوا», гьар бир ишигизге намаз булан кёмек талап этигиз деген. Аллагь Таала, сен намазны къылсанг, Аллагьу Таала сени ишингни къурашдырмай. Шо сабурлукъ гелмек учун, во-первых, намаз къылагъан адамгъа бек геле шо. Сонг Аллагьу Таала дагъы да Къуран аятларда айта: «Биз сизин сынажакъбыз». Аллагьу Таала айта тура. Бусурман адамны яшаву теп-тегиш болуп къала деген зат ёкъ. Капир адамныки тегиш болуп къалып да бола дюньядагъы. Но бусурман адамны Аллагь испытание этмей къоймай. Шофёрну да алмай, опытный болмаса. Аллагьу Таала муъминлени де женнетге алмай, бираз испытаниеден чыкъмаса. Сизге къоркъув берип къарарбыз дей. Ач этип къарарбыз. Акъчагъызны бирден кем этип къарарбыз. Ювукъларыгъызны жанын алып къаражакъ. Яшларынг оьлюп къала, ювугъунг оьлюп къала. Емишлеринг бавдай арив болуп турагъан зат, тайып къуруп къала бар затынг. Гьа. Муна гьана гелдинг испытаниеге. Бар зат тегиш буса, рагьат Аллагьгъа къуллукъ этмеге. Испытаниелерден чыкъма тарыкъсан. Шу магъа сынав, гьа, бир любой зат болгъанда, гьа, гьали магъа шу сынав. Бир къатынгиши арив онгайлы, сен де сюеген, сен де сюеген, ошатагъан къатынгиши сагъа таныш болуп, юрю къыдырып гелейик деди. Гьа, шу Аллагь магъа салгъан сынав. Гьали мен шу ерде гёрсетме тарыкъман мени иманымны, шу ерде гёрсетме тарыкъман мен бусурманлыгъымны. Аллагьу Таала бир башгъа гьадислерде айтылгъан гьадислер бар. Бир адам бар, къыямат гюн гележек кёп яхшылыкълар булан, но жагьаннамгъа бёттемейине тюшежек дей. Олар ким бар деген, Аллагь сакъласын. Адамлар бир ерде арив намаз къылгъан, пасыкъланы, капирлени айтмай, шу намаз къылагъан адамлар бар дей, кёп яхшылыгъы булан, гиши гёрмейген ерге гелген заманда бар затын унутуп къала. Намазда, Аллагьны да бар затын унутуп, шу лап енгил зат шу. Бирев де гёрмесе, шу гьарам затны эте. Значит, Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъ деген зат ёкъ. وعن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه. 25-нчи гьадис. Аби Малик хабарлай. Маликни атасы, оьзюню аты Гьарис, Асимни уланы. Оьзю де ашъари болгъан. Оьзюгер де Аллагь рази болсун дей. قال, айтды. Не деп айтгъан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «الطهور شطر الإيمان». Гьали сиз билигиз, бу сабурлукъну гьакъындан. Бир башлап муну англата. Тазалыкъ иманны бир бёлюгю деген. «والحمد لله». Даим сен юрегингден «Алгьамдулиллагь» деп айтып турмакъ, жанынг-къанынгдан. Шо салкъын сув ичип нечик айтасан? «Алгьамдулиллагь» деп. Исси сувну ичгенде «Алгьамдулиллагь» дейсен, исси сув. А салкъын ичсенг, таза жанынг-къанынгдан айтасан. Шолай «Алгьамдулиллагь» деп айтсанг, шо сени весаларынг бар чы, яхшы амаллар жыйылагъан, бу бирден толтуруп йибере. 100 процентге чыгъарып йибере. «تملأ الميزان» деген. «وسبحان الله والحمد لله». Амма субгьаналлагьны да къошсанг, алгьамдулиллагьны да къошуп бир-бирине. Субгьаналлагь, таза Аллагьны тазалайсан. Аллагь бирлигине, мюкюр болуп гьакълыгъына, арты булан алгьамдулиллагь сагъа берген яшавгъа, бар затгъа. Экисин айтсанг, «تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض». Кёклени де, ерлени де арасындагъы затны барын да толтуруп ала дей. Къара, шунча сени гёзюнге гёрюнмей. Герти зат гьакъ юрекден чыкъгъан. Шунча къадар уллу зат. Толтура дей. «والصلاة نور». Намаз къылмакъ сагъа нурдур. Ай, къарангы ерде фонарь булан юрюсенг, нечик онгайлы бола. Намазынг сагъа яшавда гёзюнгню ачып турагъан ярыкъдыр дей. намаз къылып турмакълыгъы. والصدقة, садагъа, برهان, сагъа къыямат гюн далил, тюзлей сени. Гьали бола чы, телефонларда гёрсетеген, ёлланы гёрсетеген затгъа не деп айта? Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Гьа? Навигатор. Садагъа, сен садагъа этсенг, гьар ишингде, сен бажармай турасан чы, ишлени этип, о затгъа урунасан, бу затгъа урунасан. Садагъа этсенг, Аллагьу Таала автоматически сени ишлеринги яхшы болагъан якъгъа багъып, шу садагъаны гючю булан тюзлеп тура. Дюньяда ва ахыратда. Садагъаны гючю. والصبر, сабурлукъ этмек, ضياء, ярыкъдыр дей. Сабурлукъ ярыкъ болмаймы да, къара, бир зат, ачувлангъан заманда сразу «а» деп къабунсанг, артда гьёкюнюп токътайсан. Ма, олай болгъан, билмей къалгъан эдим чи, айтсанг дагъы, мен олай деп тургъан эдим, сен олай деп гелген деп тура эдим. Иш этип, магъа урма сююп тутгъан деп тура эдим, ломну дейсен. Я, урма тутмагъан эдим, къазма къалгъан эдим. Гьа, сабурлукъ этсенг, бары зат ачыкъ бола. Ачыкъ бола бары зат. Алгъасама, эришип гелгенми сенден бирев? Токъта гьали, бир ярым сагьатдан сёйлербиз деп. Ахтарасан, я гьали, Ислам, не болгъан шо къардашыбыз Абдурагьимге? Шо-то бираз яман сёйлей. Бизге хатир сама къалмагъан. Она сабурлукъ бары затны ача. والقرآن حجة لك أو عليك. А Къуран сени защитанг болур дей. Яда сагъа къаршы далил болур дей. Сагъа пайдагъа шагьат болажакъ Аллагьны янында. Яда сагъа къаршы. Гьали англажакъбыз Къуран нечик пайдагъа, нечик къаршы бола. Сонг айтды дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Нечик бола, къара, дословно Пайхаммардан уьйренип етишдире бизге. كل الناس يغدو. Сиз гёресиз, бары да адамлар айлана. Тюгюлмю? На земле бар халкъ айлана бир йимик. فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. Ким оьзюню нафсин сатса, кимге сатасан? Аллагь учун, Аллагьны разилигъи учун оьзюню нафсин. Олай, мен Аллагьны мюлкюмен, мен Аллагь айтгъан затны этме тарыкъман. Шо, гьали билеген, оьзюню нафсин азат этген адам дей. Гьали машин сатсанг, машин гете бир ерге бар, тюгюлмю? Сенден, сени мюлкюнгден чыгъа. А мунда айта, сен нафсингни Аллагьгъа сатсанг, наоборот, сен оьз-оьзюнгню къутгъаргъан боласан, тузнакъдан чыгъаргъан боласан. أو موبقها, яда оьзюню нафсин сатгъан адам оьзюню гьалак этген адамдыр дей. Не затгъа? Яда дюньягъа сатгъансан, яда Аллагьу Таалагъа, Аллагьны разилигин алмакъ учун. Гьали гелейик бу гьадисни маъналарына. Гьали мунда да гьадисни башлады, тазалыкъ деди. Тазалыкъ, нечик тазалыкъ? Тазалыкъ, опуракъда таза болмакъ дегени. Неге тюгюл эсе намаз къылмакъ учун. Чирик адам, нажасгъа батгъан адам динин этип болмай, во-первых. Тазалыкъ о да болма тарыкъ. Сонг таза ниет де, таза юрек де болма тарыкъ. إنما الأعمال بالنيات деген. Гьали тазалыкъ бир бёлюгю деген эдик чи. Гьакъыкъатда тазалыкъ иманны яртысы деген. Бёлюк десенг, кёп бёлюклени арасында бириси болуп токътай. Иманны яртысы. Шунчагъы да тазалыкъ болмаса, иманынг зайып сени. Тазалыкъ болмаса, малайиклер де гелмей къырыйынга. Малайиклер гелмейген адамны янында кимлер бола? Шайтанлар бола. Шайтанлар болса, не бола? Иман боламы о адамныки? Сонг къарайгъыз. Имам Навави берген маъна бар бу тазалыкъгъа, намазны яртысы деген. Гьали намазны барысын этсенг де, шо намазынг болмай, шо къалгъан яртысын этмей туруп деген маъна. Субгьаналлагь деп айтагъан зат не затдыр? Гьали субгьаналлагь толтура деди. Гьали мен субгьаналлагь, алгьамдулиллагь деп айтып къойсам, толтуруп къояман бар затны. Муну айта тура. Сен шо субгьаналлагьны айтагъан заманда Аллагьу Тааланы бары да яманлыкълардан, кемчиликлерден тазалайсан. Нечик? Сен Аллагьу Тааланы сен бары да кемчиликлерден тазалагъан болмайсан, эгер сагъа болгъан затгъа яшавда яда дюньяда юрюлеген затгъа Аллагь шону неге къоя экен, къарамаймы экен, нече де адилсизлик бар шу яшавда десенг, битди сен. Аллагьу Таалагъа тийишли сыпатны бермединг сен. Сеники толтурмажакъ бир затны да. Кружканы да толтурмай. Аллагьу Таалагъа сен рази болма тарыкъсан бар затына. Тюз ва адилли деп. Оьзю биледир, оьзюню янында бир гьикмат бардыр деп. Алгьамдулиллагь деп айтмакъ толтура деген биз. Къайсы алгьамдулиллагь деп? Сени оьзюнгню ихтиярынг булан чыгъагъан макътав. Гьали биревге сорасанг, нечикдир кюйлеринг? Яман тюгюл, ачы бир. Яман тюгюл. Оьлмесден къалмасгъа яхшы. Юрюй. О от души чыгъагъан зат тюгюл. О толтурмай бир затны да. Алгьамдулиллагь, кёп яхшыбыз. Кёп багъарана, кёп яхшыбыз. Аллагьгъа шюкюр деп, шюкюрлюк гелтирме тарыкъсан. Гьали мунда весалар деген эди. Весалар, биз билеген дюньядагъы весалар бар чы. О якъ, бу якъ. Ону ахыратны весалары да шулай яхшы амалларын гьали гёрюп турабыз чы. Электронный весалар да бар, булай авур весалар да бар. Аллагьу Таала яхшы билер, нечик де яхшы затлар бар, толагъан ва бош болагъан яман затлар. Шо маънада мизанны маънасы. Намаз деп айтды. Намаз нур деди. Гьакъ затны намаз къылагъан адам дюньяда гьакъ ёлну гёрюп турар дей. Ва ахыратда да сират кёпюрден де юрюгенде де шо оьзюгер ярыкъ этер дей. Имам Агьмад айтгъан гьадис бар, бу гьадисге къыйышагъан, Ибну Умар айтгъан деп, Ибну Умардан таба гелген. «من حافظ على الصلاة», ким намазланы юрютсе оьзю вакътисинде къоймай, шогъар шо нур болур ва бургьан болур ва къыямат гюн къутулмакъ болур деп айтды дей. «ومن لم يحافظ عليها», ким намазланы юрютмесе, шо адамгъа нур да болмас, бургьан да болмас, къутулмакъ да болмас дей. «وكان مع قارون». Къарагъыз, намаз къылмайгъан адамгъа не болагъанына къарагъыз. Кёп бар чы, бусурманман, юрегим таза, мен намаз къылмасам да ярай дегенлери бола, гьа? Шолагъа не деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны? «مع قارون وفرعون», дей. Лап яман адамлар жагьаннамда не ерде бола? Лап Фиръавндан яман адам болмагъан бу дюньяда. Шолар булан болур деп айта. «وأبي بن خلف» деп, лап яман адамлар эсгерген шолар булан. Неге шонча яман адамлар булан бола? Неге тюгюл эсе, Аллагь берген уллу ниъмат эди ислам дин бугъар, гьа? Шо ислам динни къадрусун билмеди. Намазны къадрин билмеди. Шо берген затны билмеген заманда къадрин, дагъы да бек Аллагьу Таала ачувлана. Гьали сени билмей яшынг бир зат этсе, билмей этсе. Гьали гьатта сююп къойса да гиччи яш, шогъар къабылмайсан. Яш билмей дагъы. Кепинг геле шогъар, я, сююп къой деп кюлейсен. А бир 15 йыл, 12 йыл болгъан яшынг къолунга гётерип сююп къойса, не айтасан? О биле. Аллагьу Таала шолай билип этегенлеге бек азапны бере. «والصدقة», садакъа далил деди. Не затгъа далил? Садакъа этеген адам оьзюню иманына, «على إيمان», шо садакъаны береген адам оьзюню иманы бар экенине далил. Садакъаны ким буса да берип болмай деп айта. Гёземелликге береген башгъа. Аллагь учун яшыртгъын садакъаны иманы ёкъ адам бир заманда да этмежек. Только гёрюнюшге, авторитетге, сайлавлардан оьтмек учун этме бола. Сабурлукъ ярыкъ деди. О да, къара, о нур деген эди. Не затгъа нур деген эди? Намаз бир нур, ярыкъ береген. А сабурлукъ савлай ярыкъ. Гьали гюндюз нечик де, гьали фонарьгъа ярыкъ дейсен. А гюндюзге савлай ярыкъ дейсен. Сабурлукъ шолай гючлю зат деп айта, ярыкъ. Гючлю, нурдан да гючлю. Къуран сагъа далил, сагъа кёмек этер яда къаршы болур дегенде, Къурангъа гёре сен юрюсенг, Къуран гери ургъан затлардан сакъ болсанг, о вакъти сагъа пайда. Амма сен Къурангъа гёре охуп, Къуранны да, Къуранны охуп, Къурангъа къаршы юрюсенг, гьар гьарпы сагъа налат берер дей. Сен охуйсан чы Къуранны, булай болма тарыкъ деп, юрюйсен терсине. Охуйсан, юрюйсен терсине. Гьар гьарпы сагъа налат берер деп айта. Гьали общий алгъан заманда шу гьадисден бизге англашылды кёп затлар. Просто мимо гетмейбиз мундан. Англадыкъ намазны сыйлылыгъын, намаз кёп къылма тарыкъ. Намаз жувунмакъ нечик иманны яртысы деген заманда даим намаз булан турмакъ. Англашылдымы? Субгьаналлагь, альгьамдулиллагьны кёп айтмакъ, садакъа этмек. Шу бары да ишлер бусурманны къаркъарасында болма тарыкъ затлар. Телефонну функциялары болагъанда йимик. Къуран охумакъ болмакъ. Шолай, къара, гьар адам юрюй деди, бары да халкъ юрюй деди. Но сени юрюгенлеринги бошуна къоймай, гьар адам оьзю бир пайдалы затгъа режим булан, низам булан юрюме тарыкъны да англатды. Шу базардагъы юрюгенде йимик гьар ким яда дюньясына, яда ахыратына юрюп тура. Аллагьу Таала ахыратыбызгъа пайда болагъан затгъа ва дюньябызгъа да, экиси де бир-бирине къыйышып, пайдалагъа айланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.